kundebera iri iwacu muri famille ukareba aho nkomoka n'ibyo nkora nta jambo novuga ngo rizoguhindura ariko Mwuka Wera umunsi azogera muri wowe azoguhindura kandi akwemeze Yesu Kristo ahembura umurimo we. Katurukira eva yanomani butulimo bili bitumwa bichache ukaubira rurema nano ya Edeni. Komera Imana amashi. Haleluya. Turashima Imana kuba hano umugoroba. Imana ishimwe. Yegereje umuvandimwe Fidele, reka nawe ave hasi tumwiyegereze. Dukomere Imana amashi kubwiwe. Dushimye kubabona avuye Gisenyi nawe ngire ngo Yesu Kristo himbazwe, izina ryawe rishimwe hejuru. Ndagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza uko imbere yawe Imana tugushima. N'ibyo yaravuze ngo Imana nzagushimisha umutima wanjye, aravuga ngo nzavuga ibigwi by'amaboko ushime Yesu. Jawibuka guhigura umuhigo wahize kandi amashimwe azahore mu kanwa kawe kuko ari imbuto y'umukiranutsi. Jawibuka guhigura umuhigo wahize kandi amashimwe azahore mu kanwa kawe kuko ari imbuto y'umukiranutsi. Nibwo bazamenya imbaraga z'Imana. Haleluya. Nibwo bazamenya imbaraga z'Imana. Yesu we. Nibwo bazamenya imbaraga z'Imana. Yefuta umukozi w'Imana yahigiye Uwiteka umuhigo ati ntugabize Abamoni ikizabaza gusohoka imbere y'umuryango zakigutabira. Mana we amashimwe kubereye. Yefuta umukozi w'Imana ahigiye Uwiteka umuhigo ati ntugabize Abamoni ikizabaza gusohoka imbere y'umuryango zakigutamira. Amashimwe kubereye. Jawibuka guhigura umuhigo tujane wahize kandi amashimwe azahore mu kanwa kawe kuko ari imbuto y'umukiranutsi. Jawibuka guhigura umuhigo wahize kandi amashimwe azahore mu kanwa kawe kuko ari imbuto y'umukiranutsi. Haleluya. Munyemere tuzamure gutya we
tuvuge ngo haleluya. Imana ihimbazwe. Yefuta atungutse kw'irembo, umukobwa we w'ikinege aza kumusanganira yuzuye umunezero, ashishimura imyambaro ye, aturamabaje mwana waje yo, uko nahize umuhigi mbere y'Uwiteka. Yefuta atungutse kw'irembo, umukobwa we w'ikinege mana we aza kumusanganira yuzuye umunezero, ashishimura imyambaro ye, aturamabaje mwana waje, kuko nahize umuhiga imbere y'Uwiteka. Ja wibuka guhigura umuhigo wahize, kandi amashimwe azahore mu kanwa kawe, kuko ari imbuto y'umukiranutsi. Nibwo bazamenya imbaraga z'Imana, nibwo bazamenya imbaraga z'Imana, nibwo bazamenya yo imbaraga z'Imana. Tuzamura ibiganza dukora, munyemerere tuvuga ngo haleluya. Dusubire tuzamura ibiganza, haleluya haleluya. Tuvuge kandi haleluya, twongere tuvuge haleluya, twongere tuvuge haleluya. Ntabwo ari inzira yoroshe, ntabwo ari inzira yoroshe gukurikira Yesu, atuyobora inzira ibikomeye azabyorosha. Ntabwo ari inzira yoroshe yo, ntabwo ari inzira yoroshe gukurikira Yesu, atuyobora inzira ibikomeye azabyorosha. Ntabwo ari inzira yoroshe, ntabwo ari inzira gukurikira Yesu, atuyobora inzira ibikomeye. Ntabwo duhimbaza Imana yemewe. Inzira yoroshe, ntabwo ari inzira gukurikira Yesu, atuyobora inzira ibikomeye azabyo. Asinjia raisiwe, asinjia kutembea naye, tuongoza safari. Haleluya haleluya. Barukuvuga ngo ntabwo ari inzira yoroshe sipeti. Haguruka. Subiramo. Ntabwo ari inzira yoroshe, ayiwe ntabwo ari inzira gukurikira Yesu,
atuyobora inzira. Haleluya, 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 haleluya. Zabyorosha ntabwo ari inzira yoroshe, ntabwo ari inzira ayigukurikira Yesu atuyobora inzira. Mana we, izina ryawe ryubahwe. Zabyorosha gukurikira Yesu atuyobora inzira. Twongere tubivuge gutyo. Zabyorosha gukurikira Yesu atuyobora inzira ibikomeza. Twongere tubivuge gutyo. Gukurikira atuyobora inzira ibi. Haleluya. Izi ni indirimbo z'igitaramo. Mwaba nkabatekereza mukazitegera mukumva Imana iganira n'abantu. Nimuzoza mutarama Imana ntiganire namwe, nimutaha muza mwisubira mu mwibaze mbese byapfiriye. Igihe cyose abantu batarama Imana igomba kuvuga. Mutaramye igitaramo kikarangira Imana itavuga, iyo mushitse muza mwisubiramo mwibaze. Ubundi kandi kubera igihe baba bahaye hano, ayo masaha tugomba kuza tuyubahiriza kugira ngo tubanze kuko tugitiriye. Ibyo nabyo mubimenye. Iconge abavuga butumwa iyo baziranye isaha imwe ho kwigisha abavuga butumwa batanu mu isaha imwe. Imana ibagirire neza. Reka se urakomeye nyiribihe, icubahiro ni cyawe, ubwami ni ubwawe, ubutware ni ubwawe, ubushobozi ni ubwawe, n'ineza ni yawe. Amen. Tibo twumva ntibyokunda. Niba rubona nanabwiye ijambo rikamukwaza mbabari, ndi umuntu n'ubundi hari n'igihe nzovuga n'ayandi akagukwaza. Ndi umuntu ntibishoboka kuko noreka gucika. Ariko sinotegura ijambo ngo ryandike niba naze kubivuga hano riri buguhisha umuntu, sinobikora. Tagiye mu kandi kazi unamazana ijambo ryo gutera undi kikwaza mu materaniro, sinogikora. Igisitaza sinogikora. Ariko hari abandi bisitaza. Watenda kazi ni wachache, lazima nimutumikie. Birankwiriye kumukorera nubwo amabuye yoba menshi, nubwo ibitero byibe byinshi, nubwo intambara zotugeraho ari nyinshi, nubwo imanza zotubana nyinshi, beya lazima nimutumikie. Uwiteka numvise inkuru zawe zintera ubwoba. Abakukaririra Imana arayibwira ngo ma nimesikia habari zako nikaogopa. Numvise amakuru wavuze ngira ubwoba. None data icyo ngusaba taki embura umurimo wa natwe turi kureba isi ivyo yayikora n'ivyo yayigendera nta kindi twosaba gususiza kuvuga ngo papa hembura umurimo wa. Twebwe si ntambaraga mfite na zimwe zo kwemeza usibye Mwuka Wera. Ukindebera iri iwacu muri famille ukarebaho nkomoka n'ivyo nkora, nta jambo novuga ngo rizoguhindura. Ariko Mwuka Wera umunsi azogera muri wowe azoguhindura kandi akwemeze. Yesu Kristo ahembura umurimo we. Aravuga ngo ibisaruza ngo nizinshi umurima wareze, niko biri ijambo ry'Imana ryo ryavuze. Umurima wareze ngo ariko basaruzi ngo ni bake. Arababwira ngo nimwongere mutakire nyiri basaruzi, ngo yohereza abandi basaruzi abakeza umusahada. Nimureke tubwire Imana twongere musahada wacu ni Mwuka Wera. Yongera twongere Mwuka Wera amanuke mu mitima, kubera ko ibisarugwa ni byinshi. Lazima nimutumikie. Uwiteka we hembura umurimo wawe. Karibu refu.
tuzaririmba tuzaririmba twese urufaya tuzaririmba haleluya ai tuzaririmba amina tuzaririmba kuri tuzaririmba ai tuzaririmba urera kandi urakiranuka mana haleluya Yesu ingoma yawe ni iy'amahoro gusa turagushimiye ko waturinze mana turagushimiye ko watugejeje hano amahoro warinze abari muri uyu mujyi warinze abashitsi warinze natwe twavuye hirya twese twahuriye aha mu nzu yitiriwe izina ryawe rero tugiye kuvuga umaze kuvuga umuha umugisha mugasanire ibivuzwe bibe muri twe uhembura umurimo wawe mu gihe nk'iki nanje ngiye kongeraho ufashe simvuga ibyanje mvuga ibyawe urakoze kubikoze ni kubw'izina rya Yesu amen duhimbaje Imana mu gicamunsi cy'uyu munsi Imana yabikoze yabwa icubahiro ko mufite inama Imana yabikoze amen ndashima Imana yandinze fashe imodoka mu kanya gatoya ndaza rero Imana ishimwe kuko yangejeje aha ndashimira kubwa mwene data Keriki Imana iguheze umugisha Evangeliste Rwiyereka Imana imuheze umugisha ndavuga abantu mu mazina muranyihanganira ndashimira mwene data Ruboneka yampamagaye ndari nasinziriye noneho ngo nje kwicura sinibuka gusubira kuguhamagara ariko nahise mbona ko wambutse umupaka kuko narinzi ko wawuje Bukavu Imana ishimwe yamurinze ukaza mukagera hano ndagira ngo ugize iminsi ngahano mwene data we bavuze ko ari hagishika kubabona nishimye Imana ihabwa icubahiro senga Imana iguheze umugisha wawe sufite urupeta kararwibagirwa Imana ishimwe yahaye senga umugore Imana ya Isiraheli ihabwa icubahiro Satani yamukubitiyemo nabi ariko turashima Imana yamuhaye umudamu mu minsi mikira muha abana Imana ishimwe ndashima Imana kubwa Damien Revera Imana ihabwa icubahiro ko waje ndashima Imana kubwa Pastor muzehe hariya twahuriye mu minsi ishize hano hepfo dusubiye guhura Imana ishimwe ndashima Imana kubwa abashitsi bavuye Uganda n'umuririmbyi wavuye Burundi Iranzi itureka ndekere gutyo bandi reka bareke nuko naringiye kubavuga mwese kandi mwese muri inshuti rero Imana ishimwe ko mubaye mukane kandi Imana ikaba yatuboneye uburyo kubaho Imana ihabwa icubahiro rero naje ndavuga umwanya munini sinzaga kubesha ndavuga umwanya muto ndavuga umwanya munini ariko muri uwo mwanya tubana kimwe kuko mwene data avuze muto ariko nje ndavuga munini kuko haracariye amasaha kimwe kuko noba ngiye kurangiza bifatire aho byo ariko tutarambwiriza ubonekaga nawe araririmba umuntu warushe akarara agenda n'imodoka none akaba ageze aririmbi k'iminota y'Imana kwese niturangiza nzabakiza nawe atambuke nasenga dusirimbeho nimara nanje mvuga amagambo we ariko shawura narushenye urarusha ihangane karibu pa bakaza n'Imana ibazumisha semeni haleluya haleluya amen
Bwana sifiwe. Amen. Turashima kuba hano. Hallelujah. Umunsi wa kane gatangira nari impari. Yego. Mbese nico gihe jewe nakabayemo n'inshuro ya kabiri. Imana ihabwe icubahiro. Imana ihabwe icubahiro. Amen. Abaye umunsi Satani aratsindwa. Yaheza Yesu mu gituro. Uko arazuka urupfa rutsinze. None ari mw'ijuru iburyo bwa Se. Dore urukundo rwatugapfira. Bizaza Masarazuka wamuze nase nagaruka dore urukundo rwatumye ibyaha maze masarazuka wamuze nase nagaruka Bamuva Masala Zuka Wapuze nase Nagaruka Samushimijo Uwi Pekamana yaje Situmye nogera Kuvoma Subiramo. Imbaraga zawe Tekamana yaje Situmye nogera Kuvoma Zitumye nogera kuvoma iriba ry'amashimwe Zitumye nogera kuvoma iriba ry'amashimwe Semeni amen. Amen. Bana bagahombi ndabakunda. Evangeliste Gwireka na Reverend Pastor Michel. Nabonye ko aribo bari bukore hano ndavuga pindura amasaha nze kugenda nyuma ariko twabanye nabo. Imana ishimwe rero kuko tubanye kandi tunezerewe Imana. Amen. Imana ishimwe ku kane kiriki Imana igweze umugisha mwinshi cyane. Amen. Tamwikiriza amen. Amen. Nuko muzohora babashitura gusa. Mukunda ko bashitura. Cyo tuvuga ngo amen muzamwikiriza. Amen. Amen. Gaye curanga kunga naje numve. Nimuze kamuze. Reka naje shima ijambo rimwe nubone nuko Wauca mu biti bya. Undi Nazareke gato. tezio Abureka. semene ame Amen. Imana ishimwe kuko tutaramye hano hantu Imana ihabwe icubahiro. Amen. Ndashimira abantu bagira nko muri batatu Gwireka inshuti yanjye na Reverend Michel na Ruboneka na Nzabakiza kuko sinabavuga ngo mbamare ariko Imana ihabwe icubahiro. Ubushize ubwo twaturi kumwe na Gwireka ubwo duherukana imbarara nza nibuka barankuriwe n'undi muhungu wagiye muri Amerika itanga uza wibuka twadutaramye mu gatati wacu
itangarankanda gutya kaza numvaga nko guturusa mu mutwe ico cagihe gutya muvuye nibwo isafari yahise ifatika semene amen Amen. aba bagabo bagiraga umutwaro wanje nagiye mu bintu zo gushaka abantu bafite gahunda yo gushaka muzamwicara mu bisengere mufata umwanya nimushaka mwiyirize kubera ko ni ibintu biremereye ibintu biteye ubwoba mu rugo rwawe n'umugore wawe mukarya mukaryama Isafari yo gushaka. muza mu bisengere semene amen amen muri abagabo b'Imana Amen. Imana ibaho umugisha kindi ndashimira kuri mwene data Kirike so tuvuga nibo bwa mbere tubonanye naramubwiye ubushize ari record namwohereza ndamwe ati umunsi tuzohura ucyo ku gatuti uzokurira ariko Imana ibaho umugisha uri umuntu w'umugabo kandi je yo nkunze umuntu izamubwira ndamwe ati ndagukunda cyangwa ndakwanga kubera yuko arigeno kubwira kubera impamvu z'umutekano arigento ushobora kwama kumbwira ngo ndakwanga nimba afite akanimero kawe kakuroka kugira ngo nirinde ndabashimiye kantange haleluya nitumara tubyina Imana haleluya amen Iwe nguririmbaho ntabwo ndajya. yangiza ko biribisha abantu kutulaguma nakandi banarambe La, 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 ushinga la. ubuguma biriringa amavuta igishingo kingiwenene kigweti kigatonya ku mugazi eromoni Kribari sambe. ili muguma winyu Mwaya. agababuza umutula ashekerwe kwibuye analashwe mu nyanja tugweti data muguma tukadudubiza muri biganza yeme La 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 la. nangiza ko biribisha abantu kutulaguma nakandi banarambe boshinga ubuguma biriringa amavuta igishingo kingiwenene kigweti kigatonya ku mugazi eromoni ili muguma winyu angababuza umutula ashekerwe kwibuye analashwe mu nyanja tugweti data muguma tukadudubizwa abana bayishe muguma bagweti hano liguma Ayaye. Bwana Sofi. Sinjugiye kubwiriza. Subiramo. Ariko urabanza utubwire twebwe abavuke za shaba utubwire kwese kuravuga gute. uravuga gute Hariho nabandi bagukurikiye batazi igipfurero. Naba bicaye abenshi. Tibakize ngaho. semene haleluya Wewe uvuge mu gipfurero iranza avuge Kundo. nawe urakize nga Ikinyobera yarafashe. uze ngo tugwiti data Yaravuze ngo dufite data. amen kandi abana vuga mu gipfurero Uvuga wewe mu gipfurero. no kubera igipfurero noririmba ndirimba wewe Okay, ririmba noneho nyisobanurire mu. nangiza ko biribisha abantu kutulaguma Ni vyiza ko abantu baturana hamwe. yego nakandi banarambe boshika ubuguma kandi bagaturana bose kandi bagumane hamwe banarambe. uririmbe ntibasobanura amen iyo ndirimbo irasobanura ngo abantu ni beza abantu bumve muze abantu kubana kandi umwe wanyu nabagora mutegere mbasobanurire umuntu umwe wanyu nabagora mumuhambirire kwibuye umuterere mu nyanja nuko ngasubira kamurero nangiza ko biribisha abantu kutulaguma Fike. nakandi banarambe boshika ubuguma biriringa amavuta igishingo kingiwenene kigweti kigatonya ku mugazi eromoni ili muguma winyu angababuza umutula yego we ashekerwe kwibuye analashwe mu nyanja tugweti data muguma tukadudubizwa abana bayishe muguma bagweti hano liguma abana b'umuvyeyi umwe uzomara
bafite ihano rimwe nuko gasha curanga sawa nga Ushabiri mwene wabo uyo ali mwitani. Ushabiri mwene wabo mulozi mubandi. Ushabiri mwene wabo uyo ali mwitani. Ushabiri mwene wabo mulozi mubandi. Ushabiri mwene wabo uyo ali mwitani. Ushabiri mwene wabo mulozi mubandi. Ushabiri mwene wabo uyo ali mwitani. Ushabiri mwene wabo haleluya mulozi mubandi. Ushabiri mwene wabo uyo ali mwitani. Ushabiri mwene wabo mulozi mubandi. Ushabiri mwene wabo uyo ali mwitani. Ushabiri mwene wabo mulozi mubandi. Ukatuwe mukira Adamuwe. Ukatuwe mukira Eva. Ganomani butulimo bili bituma bicaci mukawubira rurema mundalo ya Edeni rurema kababika mundalo ya Edeni mukibagane mukinambe munambe muwisha anambe sibitumbwe ekisimulo curanga pa curanga tuzineho gato kubera zino ndirimbo. Eliana hamagala we Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, Mongitela Halalonge uyerekane zene mu bantu kulini Mungu we nani mukozi wawe muliro kwa rurema wanashonoka muliro muko gwanatonya bagweti bagahamagara bali tuyumve bali banayitemanura maketa kimisalari matombre banayitemanura bari atanadeta banayamisaye igifu cha bari gusa curanga pa curanga amutuzamura muri controle virage